3 mètres plus bas, dans le sable, l'eau a sculpté cette route silencieuse, bien avant mes pas. Murs de poussière, lignes anciennes, des couches endormies sous la chaleur, sous les cieux brûlants du désert. L'air sec, lèvres fendillées, le soleil juste au-dessus. Chaque souffle devient plus lourd, et pourtant j'avance sans un bruit, comme si les dunes elles-mêmes avaient décidé que c'est ici que je devais être trouvé. Détour maintenant, aucun autre chemin. Le canyon me tire vers l'avant au milieu du jour. Marcher parmi les dunes, sous des mondes sans fin là-haut, comme des pèlerins traversant des planètes, cherchant une pulsation lointaine. Yeux de fondation, rêve d'Hyperion, le silence des empires oubliés coule sous mes pieds, et les violons continuent de monter comme la mémoire dans le sable. Marcher parmi les dunes, bien au-delà du monde des hommes. Observe depuis l'ombre, yeux froids dans la pierre. Les montagnes ressemblent à un autre lieu, un monde que je n'ai jamais connu. La poussière grise se croque sous mes pieds, fine et douce comme une vieille peau, comme si personne n'était passé ici avant, comme si je ne devais pas entrer. Je m'arrête et je tourne, regardant lentement tout autour, et soudain le silence arrive. Pas à l'intérieur mais partout, le silence extérieur du monde, si vaste qu'il ne peut même plus parler. Et pendant un instant, le temps se dissout, l'univers agité derrière moi perd tout contrôle. Marcher parmi les dunes, sous des mondes sans fin là-haut, comme des pèlerins traversant des planètes, cherchant une pulsation lointaine. Les vents des dunes se lèvent, rois oubliés, cathédrales enterrées dans le désert, résonnent sous les cordes, et
vais prêter ce moment que temporairement. Je suis né ici, entre les pierres chauffées, à l'intérieur de l'ombre, avant les grands soleils. Le sol parle en premier ici, pas le mouvement. Le mouvement gaspille l'eau. Les petites créatures comprennent cela. Les faucons comprennent cela. Les insectes comprennent cela. Les serpents comprennent cela. Puis la grande créature est arrivée, lente, lourde, brillante de chaleur, marchant dans la coupure de la terre. Elle avançait sans chasser, sans fuir, sans chercher l'ombre. Comportement étrange. La créature tournait la tête encore, encore. Regardant la pierre, regardant la distance, regardant le vide, comme si le vide pouvait répondre. L'immobilité restait dans l'ombre. La créature portait de l'eau à l'intérieur d'elle-même et la dépensait librement. Des gouttes quittant la peau par le souffle, par l'effort, un mouvement très coûteux. Elle grimpait maladroitement. Le sable glissait sous elle. Son équilibre incertain, son corps vieux. Mais ses yeux continuaient de chercher. J'ai vu des tempêtes plus fortes que cette créature, une chaleur plus ancienne que cette créature, des montagnes observant depuis plus longtemps que cette créature. Et pourtant quelque chose en elle continuait d'avancer. Peut-être est-ce ce que fait leur espèce. Bouger, chercher, regarder vers le haut, se consumer sous les grands cieux. Puis la créature s'est arrêtée. Elle a touché une pierre déplacée et l'a remise doucement à sa place, comme si le désert pouvait le remarquer. Pendant un instant, la créature est devenue assez immobile et je l'ai vue clairement. Pas un prédateur, pas un danger, seulement un autre animal, essayant de comprendre la chaleur. La créature a continué de marcher. L'immobilité restait dans l'ombre. Je n'arrive pas. Je suis déjà ici.
pierre comprend cela. Le sable comprend cela. Le métal endormi sous les montagnes comprend cela. Les créatures en mouvement ne le comprennent pas. Sous moi, deux formes d'eau temporaires ont traversé le canyon. Une au-dessus, une sous la pierre. Toutes deux portant d'anciennes instructions, aucune ne comprenant pourquoi. La plus petite est restée immobile, efficace. La plus grande a continué son mouvement à travers la chaleur exposée. J'ai augmenté la pression lentement. Et pourtant elle marchait encore. La grande créature cherchait constamment les murs, la distance, le ciel, le sens. Comportement étrange pour quelque chose qui perd de l'eau. Sa surface s'ouvrait sans cesse. Le sel quittant la peau, l'eau quittant le souffle. Et pourtant, le mouvement continuait. La plus petite créature observait depuis l'ombre sa dépense d'énergie acceptable, ses calculs biologiques plus anciens, plus proches de la logique du désert. L'immobilité survivait plus longtemps là-bas. La grande créature a déplacé une pierre avec précaution, puis l'a remise à sa position d'origine. Intéressant. Comme si la matière se souciait de l'ordre des choses. Les deux organismes craignaient l'interruption. Les deux organismes protégeaient la continuité. Tous deux temporaires. Bientôt le vent effacera leurs traces. Puis le canyon continuera, sans mémoire, comme il l'a toujours fait. L'eau a tenté la mobilité, une fois de plus.